arbe kejang thepik ajok selai khatia habar hidia jai along lang bipi keman jiri kindeng a hitialong pharmacy claim bangaphan horke erkejor kenet Tiana lapen koila mati adak ingnam ajo arondre pen kaparu Inghet langso ramte rangarong arlo kacheling atwar mesen kabiajone rong asorpen kachoningri Neli beta than bang Sondro Singh Rongpi apramsi Biswanath Karbi live kelangber kaching honarat dona phan kardom nang pajiriklo Tante pini arsik je tapan soda ga betan non anton pen arjitha Pini kachengsi arsik je tapan soda ga beta lapu henlo patumi jakong ni phai durmiarni ajo arve kejang thepik ajoine Selai khati gaw panchayat asai hem athing no mate selai khati chindai terangarong lapen mohojuli teranarong kacheleng atwar adak hidia jai along lang ke thepik ajok lang bipi mandet anpin Atumi jakhong ni phai durmiarni ajo arbe kejang thepik ajoine Biswanath along ri selai khati gaw panchayat asai hem athing no mate selai khati chindai terangarong lapen mohojuli teranarong kacheleng atwar adak hidia jai along lang ke the lang bipi mandet anpin Langkethe Kanglumajok Tea Garden Medical Sub Center Sokhidi Lapen Langkili Kalbhar Heihui Kahengno Ajok Hada Kararatum Aningkan Wangta Barla Porlatante Kisung Kachechaknang Angtenon Hada Kisung ke po araratum aning alamte angton pen arjuk sinang di Biswanath Karbi live pan surulo apen kardom padi diglo nang itum kisung hut Kita nang tu bong kayak kita nang kehon teglong bom la pati solo party ko ini kita tangan ini RV jang open aja itum la selai khati area matela abang so aju isung ni tum la hello je itum sub center ibum tu dak selai khati ang kang ke si ke silang pro tela so sub center am chalo ni tum ke si la bang so sub center ta non ke ini jong si da iklem atum nar atum haila rang ta pini ga da ka dam te le so te bang da lang ban chip leng ti lo na tum che gi long lo la pen la da bagan do la ge rong ni di bagan kali koi kha ta da karbi tum ta bi so bagan la bagan on da lang king dum la tin tum te long la pen la alien da adiso ka hing nu dia na sini tum ka peri yang ring lo tang lo ta si ta so lang ge thi pen tu tong ge jogi ma la ge ni tum ta matha na ngalam lo Ba nilitum dak bangke la pen selai khati terang rong pen mohojuli teronoso la tera la rong niang angbong nilitum dak yo e chosom jitu sok he non jitu nang litum dak thelong lo adu beta dek ki itang sok janon aro ki itang chili anda lang ekdom pon ik thak lo ekdom itum kisung hektik la mohojuli pen selai khati ahawar jitu Mane non itu doan non kita mentakan kita itu lang kethe pen bang sung pil ekala kita nikeping jawi phan ke dag ni litum salai khatia ponsai itu protinidhi lo he itu সভাপতি la phan sini itu chuningri de la angbong itu kachelat salai khati pen teronarong itu kachelat ali along isidak silep kalvar adorkar pik nilitu jal jong sila itum la lang the pen ke jok nai pute dak silap kal hara bang alang litum nilitum nembe ব্যবস্থা kuri nangpo lasi la bang alang litum ekdom mane oti sigre mane prabjin pen la barikha parpia aprang litum han budong ni ki jawi ne la alang litum sini mane alang liphan litum mane kala Dhorom Singh Ronghang alang li presiden alang li panili tu ini kan cethedo karbiarat la salai khatia jipiang kang akar biarat do anak karbi talang li phan ka benda ning cethepik ti aro mane ka ching hon dan nupik kela si alang lita pason thong ni litum re tung kang hon ne la son thak ni litum phaning hon pen la so atowar along la baso lang kai ke mat aningkan mani litum
là sop cho e cho soma po hitat langing lumpot thuja popot he neke pijawi ke alang li chol ane alang li karjokal loi sek la sinili tum phala sop kisum he neke pijawi phat alang li phat rek pen idum ane choningri aro ningak akang sam alang li tanili tum phan ningang sam nipi aro nili tum da rek hoi alang li phan pipo aro pi bom lo non anta pinya dun thu arsik ji da berta la pohem lo thengpi thengphang le awete monit rengre pu athepi rdp ponsi Biswanath district jail along irui aparman thengpi arong ke arni pachi tondonsi rong pharo fleet thengpi arong ke asai kedeng pon Keram tang ja khong ni phai isi theman arni pen irui aparman Biswanath district jail along thengpi ke arni pachi tondonsi rong pharo fleet thengpi arong ke asai kedeng pon Angso asai along Biswanath district jail rai kom asai ki do anatum cherap chetodun anparta hem kangting kachithap abang puatum anta thengpi arong ke asai along cherap chetodun pusi pherang ke aphan birta nangpale Irui aparman thengpi arong ke asai kapi jutsi arni Biswanath district jailer Robiram Ingti circle officer Devanand Nath Assistant Jailer Manas Pratim Borgohai Inghap Keton Raikom Asaiki Kete Rogen Pumai Anparta Nihang Sonitpur Habit Raikom Asaiki Arbindo Deka Lapen Beat Officer Bhaskar Borwa Atum Chetong Dunsi Rong Parohini Thengpi Arong Kerap Bidunsi RD Dojot Pen Etodun Pusi Birta Ribdunlong Pinya dun thu arsik jit lapen soda gabirta la puhenlo Karbi anglong jirikindeng a hitialong inut pharmacy klembang thukon malakar ametang pharmacy along hor care abeha ke klem chong hubom apor ahut bazar committee atum chelangsi kenapdam So that unedet ahut dowai imumuni kachonam dam nangji adimsi jongsi hor abeha klemrong plotangte keso that aphan hor tong pajun nangpoma Sonsi patumi West Karbi Anglong jirikendeng a hitialong inut pharmacy klembang phukon malakar methang pharmacy akulat alongsi horker abeha klemrong pu joy pen bazar committee atum arjulongsi patumi arni kangsam malam phukon malakar akulat along an bazar committee atum chepengsi phukon malakar aphan nepsi jirikendeng police station along an hodai damlo lapen ahok alam kachiniji aphan pura nonamat karju pater tok bomlang pusi jirikendeng osi longki teron pen nang pachinidun phukon malakar aphan lam hoi kipipon mate case number lapu henlo 04/2021 U/S 270/188 IPC NR/W Section 51 DM Act 2005 and R/W Section 53 1 E Act 2000 alam hoi pabonpon pusi birta ribdolong Karbi Anglong pen Rajiv Timung report Biswanath Karbi live Pinya dun thu arsik jet apen soda gabirta la poheno lakhain koira phon nilip MSC constituency kaparlo koilamati pen ka hello kilometer pho sose arong asam chong inghet langso ramterang arong arat atum nilip MSC pavitra rong pila pen Karbi Anglong autonomous council CM Tuliram rong hangaphan hadak arat atum kachoning report Hem ridle mesen sita jo pani ka cheleng atwar jongsi inghan langbung plotangte mesen atwar awe plotangte ajo phirlo hospital mate se ka chelang kedam kebang apor ahutsi kisung nailo inghet langsor ramterang arongke kedam tang ningkan surihinira kretrok aningkan malom pensil labang sarong asanchom kimrang ponlo hala sohut Don Kresir Kep Lapen Inkoi Wet Bonta Pining Ningkan Surihinira Inkoira Isi Aningkan Anke Don Tom Kepta Pleng Tupo
non ke peso some en po hemprek dokok lapen heme jangre hemchar hemplak pen don thom kep sose ningkan surini rakre trok pen pinianta rong arlo ka cheleng atuar mesen abelang lasi hem ihum lapen hem kimwong abiri chiri isian e don pen padoponlo lasi lasorong asan chomapan non prabjin pen rong arlo atuar mesen nang pipon vek tha pusi Hadak aradatum nilip MSC Pavitra rong pi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangapan hadak aradatum kachoningri padopon Karbi Anglong choki holapen Onilson rong phar report Biswanath Karbi live Piniadun to arsik jit lapen soda gabirta lapohenlo koila mati lapen sotiana adak ingna majo aron repen ingnam keparu lapuson aporahut ingnam raikom asai khiatum kelangatum Cichinisi aron ateng pen kido mate lo pale damlo labangso ateng pen ingnam keparu vek atumta kroidun lo lasi ke etang kowe arong hehui sitame chipupon nangkoklo nilip choki hola bogijan beat forest account kaparlo sotiana lapen koilamati adak aingnam ajo elephant corridor adung het Aron re pen ingnam kaparu ru pen ajok forest asai khiatum chinisi aron ateng pen kangsai ponji apansi chisik pon laso ateng si labangso ingnam kaparu wek mate ke e karche pon kowe arong ke etang hei hui pachipu pon toilo ahok jongdamme labangso aingnam ajo kaparu wek atumpen nanga chithandun atengke lapen hadak ke do hawar arar atumpen pherangke angno klardak alam nang pachini dun atengke puhenlo ahok ladak mate halabangso aingnam ajo ke golaghat district lapen Karbi Anglong ahoy mate border alonglo hadak araratum kamatha atengke cherai dun komlo pusi klempon datlo sita forest asaikia tumpen aron alo hehui nanglerok apotsi haladak aratum sai jog jepen ke etang akowe arong pusitame chipu pon to et nangkoklo lapen lapu sotiana arong ke parlo SDB pen ke than kapachini atengke aprang ningkan pharukre sirke pra krepho aningkan malom rong sitame sengponlo bonta Pini sai jog jepen forest aingnam arlo pupen labangso katikitang kowe arong kachipu et aporahut haladak Norendro Teron SDB Sotiana Wilson Ronghang Nilip BLCC Chairman Proben Togbi Nilip BDC Chairman Benting Terang Nilip Aparim Meipuk Karbi Locharli Asong alang litum penta lapuson kiduk dat arara tumapan mekri klodun ring pen ningduk pen cepaklang pon alang litum pen lamthe pachini pon ke lapu golaghat district lapen Karbi Anglong ahoy along ke lapuson adimalong cherai dun komvek nangjima pusi kamatha pon puta nang pachini dun sita forest aingnam raikom asaikia tumapan sita me methang aron ateng pen cherai kom thegapot akachuro alam theta than pachini pon thu Nona bangke kowe arong chipu pon etsi hem chepon lapo pusi kijutsi ahut pherangke atumapan hada gararatum ningduk pen nang pachini dun Karbi Anglong choki hola pen Onilson rongphar report Biswanath Karbi live tane pini prime time abirta lan si kam toniklo kaddo hobe phanta kurbang tu lapen domi thakme